أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, гьаб мажгиталде лъимал рачӀиналъул яги рачиналъул суал нилъеца цебеккунги цо дагьа-макъаб элъе бакка-бахъи гьабун букӀана. Ну, кинниги гьаб роолил заманалъ лъималазул дарсал, летний курсал байбихьигун цадахъ, цинги гьел лъимал мажгиталде рачӀиналъул яги рачиналъул суалал цӀидасан цӀилъана. Гьелъул хӀакъалъулъ жакъа дагьаб гӀатӀидго бицен гьабизе бокьун буго. Мажгиталде лъимал рачӀиналъул яги нахъеги абулеб буго рачиналъул гӀадамал рикьизе бегьула кӀиго батӀияб тайпаялде. Цоял руго жодоца тӀубанго гьел цинги лъимал рачӀиналде инкар кколел, жодохъе ихтияр кьунани гьел лъимал анир ричазеги ричачӀого тезеги, хӀатта жеги гьез ричазегицин рукӀинчӀел. Цоги тайпа буго, жодоца цинги лъимал мажгиталде рачине кколин ва гьелъие хӀужалъунги гьез рачуна гӀемерисез МухӀаммадул ФатихӀ абулев султӀан вукӀана, жинца Къастандиния, Константинополь, жакъасеб Стамбул бахъарав чи. Гьесул рагӀаби рачун гьез хӀужалъун, гьел рагӀаби ккола: мажгиталда, какда, мухъазда нахъа лъималазул релъи-хочӀ, ахӀи-хӀур гьечӀеб лъимал ругонани, гьеб лъималазул букӀиниселъул ургъел гьабизе кколин абурал рагӀаби. Гьанже тӀоцебесеб тайпа жодоца мажгиталде лъимал рачӀиналдасан жал рохуларел абила къокъ абун абунаниха. Гьезул позиция, гьезул цинги гьеб пикру дида бичӀчӀула. Хасго чӀахӀиязул бичӀчӀула. Щайгурелъул, чанги-чанги букӀуна заман диргогицин гьел лъималаз дир сабруялъул хӀал бихьараб. Ай, мажгит буго Аллагьасул рукъ. Мажгиталда, Аллагьасул рокъо лъималаз адаб теги гьабула, цин какде рачӀарал чагӀазе квалквалги гьабула, гьелда дагӀба гьечӀо лъилниги. Лъималаз цинги релъи-хочӀги гьабула, чанги-чанги бицараб мехалъ, гъозие замечание гьабураб мехалъ гьебги къабулгӀаги гьабуларо, дагьабги битӀун букӀина, къабул гьабизе гъозул гӀакълу букӀунаро. Цинги диргогицин гъодин букӀунеб мехалъ, чӀахӀиял чагӀи саналги рарал, цинги жодор цо-цоял жеги нервабигицин рагӀалде щварал гьадинал чагӀиха, рокъобгицин цо санагӀалъи букӀунарого мажгиталде как базе рачӀарал, гьаниб цо хӀузурги хушугӀги букӀине. Цинги гьел лъималазул ахӀи-хӀур, релъа-хочӀи гьезие рекӀее гӀунгутӀи дица гьелдаги гӀажаиблъи гьабуларо. Гьанже кӀиабилеб тайпа жодоца абулелха, дол МухӀаммадул ФатихӀил, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, рагӀаби, мажгиталда лъималазул ахӀи-хӀурги букӀунеб гьечӀонани, лъималазул релъи-хочӀги мажгиталда рагӀулеб гьечӀонани, гьеле гьел наслабазул хадусеб заманалъ, букӀинесеб заманалъ ургъел гьабизе ккараб наслу бугин гьеб абун гьел рагӀаби, гьес гьел рагӀаби абун ратанани, гьел рагӀабазе магӀна гьабизе ккола. Щайгурелъул, лъимал рукӀуна батӀи-батӀиял, лъимал рикьула лъабго батӀияб тайпаялде мажгиталде рачӀунел. Цо рукӀуна жал мумайизлъун гьечӀел, хӀадду тамйиз гьелда абула, жодоцаго ретӀунел, жодоцаго кваналел, жодоцаго хӀажат тӀубалел, саназде щвечӀел лъималазда абула гьел мумайизлъун гьечӀел лъимал абун. Гьел рукӀуна цо. КӀиабилел рукӀуна, гьеб хӀадду тамйизги 7-8 сон буго, гьелдаса гъоркьехун ругел лъимал рукӀуна цо. КӀиабилел рукӀуна лъимал гьелдаса тӀадехун ругел, 7-8 сон бан тӀадехун. Дуре 13, 14, 15 соналде щвезегӀан. Цинги гьелдаса тӀадехунги рукӀунаха хутӀарал. Гьанже гьел лъимал мумайизлъун ругищ, гьечӀищ хал гьабичӀого, цо-цо эбел-инсуца рачунел кинниги хажал мажгиталде лъимал, ну, гъобасан баракат щвезе лъималазе. Цинги хадуб кӀудиял гӀурмалъулде ругьунлъун рукӀине абурал гьединал пикрабаз, гьелъулги гьелда хурхунги гъов МухӀаммадул ФатихӀил рагӀабазе букӀине кколеб, бакӀалда хӀалтӀизабизе ккола гъол рагӀаби. Киса-кибго гӀам гьабун, гъол лъималазда мажгит бичӀчӀа-бичӀчӀуге, мажгиталда гьабизе бегьулеб, бегьулареб лъалел рукӀа рукӀунге, гъолъул тӀалабго гьабичӀого, цинги баракат щвезейилан абун мажгиталде лъимал рачун, гьебги битӀараб букӀунаро. Гьединлъидал дие жакъад цо бицине бокьун буго, гьелъул хӀакъалъулъ нилъ гьединал суалал раккидал раккулелъулха диналде, нилъер диналъул хӀукмабазде, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам хӀадисазде, цинги хӀадисазда хурхун гӀалимзабаз кьураб хӀукмуялде гьелде руссунелъулха нилъ, гьелда хурхун бицине бокьун буго. Цинги дов нилъеца рехсей гьабурав МухӀаммадул ФатихӀ, довги хӀакъикъаталда кӀудияв чи ккола дов, цӀакъ кӀудияв чиха нилъер тарихалда жанив, щайгурелъул гъов тӀоцебесеб иргаялда султӀанлъун лъугьана, 22 сон бараб мехалъ. Хадуб 24 сон бараб мехалъ гъос гьаб Къастантиния, жакъасеб Стамбулги бахъана. Гьев вуго жиндир хӀакъалъулъ хӀадисалда аварагас рехсей гьабурав чи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Имам АхӀмадицаги гьединго Бухариясги бицун буго гьаб хӀадис: «Ла туфтахӀаннал Къустантинияту, ва ла нигӀмал амиру амиругьа, ва ла нигӀмал жайшу заликал жайшу». Гьаб Константинополь чара гьечӀого бахъизе буго. Гьеб бахъарав амирги цӀакъ лъикӀав амир вукӀине вуго. Эсул гӀаскарги цӀакъ кутакаб лебалав гӀаскар букӀине бугин абун жиндир хӀакъалъулъ бицен гьабурав амир, бицен гьабурав султӀан ккола гьев МухӀаммадул ФатихӀ. Гъодинаб хӀадисги букӀиндал аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чамалиго рагъул цевехъанас, чамалиго хӀалбихьи бугев цинги цевехъанас, амирас, султӀанас хӀаракат бахъана гьаб Къастантиния бахъизе, ну бахъичӀо. ГӀицӀго аварагас доб хӀадис бицун хадусала микьго гӀасруги гьоркьоб ун бахъана гьале гьав МухӀаммадул ФатихӀица жиндир 24 сон бугеб хӀалалъ. Гьединав кӀудияв чи вуго гьевги, цинги гьес гьел рагӀабазул, гьес гьел рагӀаби абун ратила, ну нахъеги абулеб буго, гьесул рагӀаби киса-кирго гӀам гьабун хӀалтӀизабулел рагӀаби гуро гьел рагӀаби. Ил рачӀанилъ раккизе, нилъеца гьаниб бицен гьабила тӀоцебесеб иргаялда ункъавго мазгьаб. Ункъавго мазгьабалда щиб бицунеб бугеб лъимал мажгиталде рачиналда хурхун. Нилъер аслияб суал, нилъер гьаб аслияб суал баккиялъе. Гьаб жамагӀаталъул чагӀаз кьунги, къватӀисан чагӀаз кьунги гьаб жакъад ващего сезон роолил заманалъ гьеб актуальный суаллъун лъугьун буго киса-кирго мажгитазда. Кив щвананиги ахӀи-хӀоралдасанги релъи-хочӀалда лъимал камураб мажгит букӀунеб гьечӀо, хасго радайса къалъуде щвезегӀан заманалъ. Гьанже гьеле гьеб лъималаз гьабулеб ахӀи-хӀурги гьез как балелъул санагӀат бахъизабиги гьелда тӀасан бугелъулха аслияб суал, гьелде акцент гьабун бицина нилъеца. ШафигӀи мазгьабалъул гӀалимзабаз бицунеб буго: «يجوز إدخال الصبي الذي لا يميز والمجانين المسجد». Бегьула мажгиталъуре рачине лъимал, гьитӀинал лъимал, жал мумайизлъун гьечӀел, ай анлъго-анкьго сон тӀубачӀел, гьединго рачизе бегьула гӀантал унтарал лъималги, унтарал чагӀиги. «إن أمن تلويثه», божи бугонани, ай гӀурусаз бичӀчӀулеб хӀалалъ абунаха, уверенность бугонани, гьез мажгит хъуб гьабиялдаса, мажгитал жаниб хъублъи гьабиялдаса. Хадуги: «وإلحاق ضرر بمن فيه», мажгиталда ругезе зарал гьабиялдасаги божи бугонани. «وكشف عورته», гьединго гьел лъималаз гӀаврат загьир гьаби, гьелдасанги божи бугонани. Гьеб мехалъ лъимал мажгиталде рачизе бегьула. Лъабго жо рехсана жаниб. Хъублъиялдасан божи бугонани, гьединго жанир ругезе зарал гьабиялдасанги божи бугонани. Гьанже гьаб бакӀалда щиб нилъеда бичӀчӀулеб бугеб? Зарал гьабичӀого толеб бугищ лъималаз? Гьел анлъго-анкьго сонде рахинчӀел лъималаз. Цоял гӀодула, цоял цинги ахӀдола, цоял цере-нахъе рекердула. Гьанже гьеб бакӀалда нилъедасан бичӀчӀулеб бугоха, гьел анлъго-анкьго сонде рахинчӀел лъимал баракат щвезе абун мажгиталде рачине кколаро, диналъул вацал. Хасго гьединал бицараги бичӀчӀунарел гьединал лъимал ругонани. Гьеб буго 7 сон тӀубачӀел лъимада хурхун. Хадуб абулеб буго ШафигӀиялъул мазгьабалъул гӀалимзабаз: «Ва амма ссабийюл мумаййизу», гьеб 7 сон бараб лъимер, тӀадехунги лъимер, «фаяжузу идхалугьу фигьи», гьеб лъимерги бегьула мажгиталъубе бачинзе, «ин лам яттахизгьу малгӀаба», гьеб жинца, гьеб лъимералъ гьеб мажгит хӀалтӀизабулеб гьечӀонани хӀалеб бакӀлъун. «Ва илла хӀарума». Гьеб лъимералъ обычно мажгит букӀинги лъачӀого, бичӀчӀичӀого, бичӀчӀизе гӀакълуги гьечӀого, мажгит кколеб бугонани, бицараги бичӀчӀичӀого, кидаго расангъулеб чӀанда хӀалеб бакӀлъун гьез мажгит кколеб бугонани, гьеле гьеб мехалъ абулеб буго, гьеб мумаййизлъун бугеб лъимерги мажгиталъубе бачизе хӀарамаб бугин абун. Гьеб буго ШафигӀиясул мазгьаб. Хадуб, Малик имамасул мазгьабалъул гӀалимзабаз абулеб буго: «Яжузу идхалу ссабийи ал-масжида, иза кана ла ябгӀасу». Бегьула лъимер мажгиталъубе бачинзе, гьеб мажгиталъуб лъимер хӀалеб гьечӀонани. «Ав якуффу гӀанил гӀабаси, иза нугьия гӀангьу», яги гъодин цо хӀалеб лъимер, релълъа-хочӀиялда чӀанда хабаралда лъимер бугеб мехалъ, дуца гьеб жо гьабуге абун абураб мехалъ, гьабичӀого толеб бугонани. Гьеб мехалъги бегьула бачизе. Хадубги хъвалеб буго гьесги: «Ва илла хӀарума идхалугьу», гьеб мехалъ гъодин бицараб мехалъ бицарабги бичӀчӀулеб гьечӀонани, бицараб гьабулебги гьечӀонани, ай гьабизе гъосул гӀакълуги гӀолеб гьечӀонани, гьеб мехалъ гьеб лъимер мажгиталъубе бачизе хӀарамаб бугин абун. Хадуб, гьебго хӀукму бицинацинги хӀанафиязул, гьез абулеб буго: «Иза гъалаба гӀала занни», цо ракӀалда кколеб бугонаниха, «аннагьум юнажжисунал масжида», гьез мажгит хъуб гьабизе бугин, «юкрагьу тахӀриман», хӀарамлъиялде гӀагарун карагьатаб буго гьел лъимал мажгиталъуре рачизе. Гурого, цинги карагьатаб бугин абун хъвалеб буго гьез. Хадуб имам АхӀмадил мазгьабалъул гӀалимзабазги хъвалеб буго: «Юкрагьу духулу сабийи гъайрил мумаййизи ал-масжида ли гъайри хӀажатин». Жиб мумаййизлъун гьечӀеб, 7 сонде бахичӀеб лъимер мажгиталъубе бачизе гьеб карагьатаб буго, хӀажат къваригӀел букӀун гурого. Цо жаниб жо малъулеб букӀунха гьезда, гьединаб къваригӀелалъ бачанани гурогола абун. Гьанже нилъеца бицана гьаб ункъабго хӀукму, гьаб буго нилъеца бицараб обычный заманалъ, гӀадатияб къагӀидаялъ какде мажгиталде рукӀа, мавлидалде рукӀа, гьаниб мавлид гьабулеб мехалъ яги мажлисалде рукӀа лъимал рачиналъул хӀукму. Нун жакъа нилъер аслияб суал буго, гьале гьал летний курсазул заманалъ лъимал мажгиталде рачиналда хурхун. Гьанже гьеб бакӀалда, хириял диналъул вацал, нилъеца кьеха нилъеего жаваб суалалъе, гьеб летний курсал ругеб мехалъ лъимал мажгиталде рачун гурони гьезда алиф-беги малъулеб гьечӀонани, гьаниб малъун гурого гьезда какги малъулеб гьечӀонани, нужеца дида абе батӀияб вариант, щиб нужеца дие предлагать гьабизе бугеб лъимал мажгиталда рачизеги рачичӀого теялдаги хурхун. Доб цебеселъулъ нилъеца хӀукму бицана, нилъер ихтияр бугеб бакӀалда. Цинги нилъеда хӀукмуги бичӀчӀана. Кинал саназе рахараб мехалъ, кинал лъимал рачизе бегьулел мажгиталде, кинал рачизе бегьуларел, кида рачизе бегьуларел. Доб буго нилъер ихтияр бугеб бакӀ. Ну, жакъад гьале гьаб летний курсазда хурхун ихтияр гьечӀогоха, тӀокӀалъ балъулеб бакӀги гьечӀелъул, рокъо жинцаги эбел-инсул малъулеб гьечӀелъул, гьаниб малъун гурого, малъунги рагӀаде щолеб гьечӀелъул, бугищ нилъее цоги кинабго тӀаса бищизе батӀияб вариант? ГьечӀо гьеб, гьечӀеб мехалъ, нилъеца гьал лъималазул релълъа-хочӀиялдеги, цинги гьезул ахӀи-хӀуралдеги дида кколаха, хириял диналъул вацал, цо дагьал берал къанщизе ккелин абун. Щайгурелъул, гӀемер заман гуро. Цинги гьел гьаниб мажгиталда рукӀунеб заман гӀицӀго къаде какда. Лъималазул дарс кьолеб бакӀги отдельное помещение буго, жегиги нилъеца абизе бегьилаха, гьел лъимал как бан лъурого тейила абун. Гьебги бегьула. Ну, нахъеги суал буго, диналъул вацал. Гьеб лъимал гьедин чӀахӀияздасан ратӀаги гьарун, изолироватги гьарун, гьелдаса нилъее щиб щвезе бугеб? ЧӀахӀиязда гъорлъги рукӀун, какдеги рачӀун, лъикӀаб-квешаб Цин квеша гьабулеб мехалъ, бегьуларо гьабулеб мехалъ, гьеб жо бегьуларо абун гъозда малъизеги малъун, гьагъадин гурищ нилъер гъол лъимал къваригӀун ругел гӀезаризе. Нахъеги абулеб, цо дагьаб сабру. Ва гӀурусалъ абухъе, плюсалги минусалги букӀуна щинаб жоялъул. Нилъеца хал гьабунани гьаб лъимал мажгиталде рачӀун, гьездасан бихьулеб минусалдасан плюсал гӀемерго цӀикӀкӀарал руго. Гьезда лъалеб жоги лъалеб буго, гьездасанги какда рукӀинги, гьебги как базего лъалеб гьечӀониги, эхер-эхеда къулулеги руго чӀахӀиязда цадахъ, ну, дагьал кӀудиял гӀола гъол, гӀакълу щола гъозда. Цинги гьедигӀан цӀакъ нилъеца гьеб борцунеб батанани, щивав чияс жиндаго гьикъе жив кинав вукӀарав гьитӀинаб мехалъ. Дидаги лъала дун кинав вукӀаравали. Дунги вукӀана гьабго мажгиталда дарсазда. Дицаги чанги гьабуна гьаниб гьабизе бегьулареб жо. Чанги нужер чӀахӀиял гьанир цере ругел дида рагъдезеги рагъдана. Гьединалго нужги рукӀана. «الصبي صبي ولو كان نبيا», абула гӀарабаз. Лъимер лъимер букӀуна, авараг вугонанигила абун. Гьанже нилъеца цо дагьа-макъал мисалал рехсела. Жуго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьединаб къагӀидаялъ лъималаздасан бихьулеб зарал, гьеб лъималазул гӀакълу гьечӀолъи жинца кин баччулеб букӀарабали. Насаиясги имам АхӀмадицаги, радияллагьу гӀангьума, бицараб хӀадисалда буго. Гьаб хӀадис бицунев чи ккола Шаддад бин Аль-Гьади Аль-Лайсию абулев сахӀаби, радияллагьу гӀангьу, гьес бицунеб буго цо къоялъ авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, нижехъе вачӀана какде. Ну, асул щаклъи ккун буго, гъоб хӀадис бицунаго, къаде какищ гъоб букӀараб бакъанищ букӀарабалиха. Гьанже какде вачӀунеб мехалъ цадахъ вукӀанила ХӀасанги ХӀусейнги. ХӀасан яги ХӀусейн, кӀиязего цояв. Гьеб бакӀалдаги асул щаклъи ккун буго, шакку мина рави абула хӀадис бицунеб мехалъха, щив мухӀкан вукӀарав лъаларого, ХӀасан яги ХӀусейн цояв вукӀанила. Гьанже къаматги гьабун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, какде цеве имамлъи гьабизе лъугьараб мехалъ, гьаз гъов кӀиязего цояв, ХӀасан ватаниги ХӀусейн ватаниги, лъунила кваранаб рахъалда. ثم كبر للصلاة, хадуб как бухьизе Аллагьу акбарги абунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, суждаги гьабунила, сужда гьабунила халатаб къагӀидаялъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цӀакъ халатаб сужда гьабунила. Гьеб мехалъ гьав хӀадис бицунев, гьав Шаддадица бицунеб буго, радияллагьу гӀангьу: «فرفعت رأسي من بين الناس». Ва киналго суждада ругелъулха, аварагги тӀаде вахъунев гьечӀо, гӀалайгьиссалату вассалам, жинца эхеде борхана бетӀер. Щайда авараг тӀаде вахъунев гьечӀейилан абун. Ва нахъеги цинги жинца гӀодоб лъуна бетӀер. Гьанже саламги кьуна. Гьаб хӀадисалъ жеги рагӀаде щвечӀо: «فإذا الصبي على ظهر رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو ساجد». Жив эхеде ворхун балагьараб мехалъ, щайда авараг тӀаде вахъулев гьечӀев абун балагьараб мехалъ, жинда гъов ХӀасан яги ХӀусейнха цояв вугила вихьулев аварагасул мугъзада тӀада рекӀун. Хадув жинца сужда цӀидасан жив суждаялде ана. Гьанже как бан бахъараб мехалъ, абулеб бугила гӀадамаз: «قال الناس: يا رسول الله, дуца гьаб сужда гьаб кутакалда халат гьабуна. حتى ظننا أنه قد حدث أمر, нижеда ракӀалде ккана цо жо ккун бугин абун». Ай, гъоз цо-цояз абулеб буго, нижеда ракӀалде ккана аварагасул суждада рухӀ бахун бугин абун. Суждада вуго чи тӀадеги вахъунев гьечӀелъулха. Яги нижеда ракӀалде кканин абулеб буго цогияз, нижеда ракӀалде кканин суждада вукӀаго духъе вахӀю бачӀун бугин абун. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «كل ذلك لم يكن». Гьеб нужеда ракӀалде кканщинаб жо гьеб букӀинчӀо. «ولكن إنني ارتحلني», кинниги дун дир гьав ясалъул васас гъоркь рекӀунеб хӀайванлъун ккуна. Ай, тӀад рекӀана дида гьев мугъзада. «فكرهت أن أعجله حتى يقضي حاجته», дие бокьичӀо гьев гӀедегӀизе гьавизе жиндирго букӀараб мурад рагӀалде щвезегӀанилан абун. Гъоле гъодинаб жо гьабунха аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги гьеб как балаго цо мисал. Гьанже кӀиабилебги лъимал ругелъулха цебехун нилъеца бицана гъозда, гьабсагӀат нилъ кутакалда рагъдананиги, цо дагьаб замана ракӀалдаги букӀун, гъабсагӀат кӀочон тола. Гьанже Ибну ГӀаббас радияллагьу гӀангьу бицунеб буго, гьаб хӀадис буго жиб бицараб Бухарияс, доб Минаялда аварагги цебе имамлъи гьабун как балаго хадур асхӀабзабиги как балеб бугеб заманалъ дун щвана гьеб Минаялде, ХӀамидаги рекӀун. Гьеб мехалъ гьеб къоялъ дун вукӀана жеги саназе балугъалде вахичӀев чи. Ва дун ана тӀад рекӀараб хӀамагун аварагасан цевесан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хадуб дун хӀамидаса гъоркьеги рещтӀана, дица гъоб хӀама биччан тана кваназе. Биччан тараб мехалъ гъоб хӀама ана как балел асхӀабзабазул мухъазда гьоркьоса гӀебеде хӀама. Дунги как базе лъугьана гъозда цадахъ эхе-вехеде къулизе, абулеб буго ас. Гьеб мехалъ хадуб хъвалеб буго: «فلم ينكر ذلك علي». Дица гъодин гьабураб мехалъ, как бан хадусала аварагас я асхӀабзабаз цохӀониги диде инкар кквечӀо. Ле, дуца гьабулеб жо щиб, гьаб хӀама нахъе баче. Нилъеца щиб ахӀида гьабизе букӀана гъоба. Щибго лъицаниги диде инкар кквечӀин абулеб буго гьав Ибн ГӀаббас радияллагьу гӀангьу. Гьаб хӀадисги буго жиб бицараб Муслимицаги Абу Давудицаги. Жинда аварагас амру гьабуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо пуланаб къваригӀелалъ малъараб гьабизе витӀана нилъер мацӀалда абунаниха. Гьанже гӀенекке гьасул жаваб ва гьаб васасул, гьитӀинав васасул жаваб. Гьас абулеб буго: «والله لا أذهب». Аллагьасдаги инарин абун буго гьас аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам. ГьитӀинаб лъимерха, гьитӀинаб лъимер, жеги авараг щищ гъо, щи гъо, гӀадатияв чи щиш гъо бичӀчӀизе жиндир гӀакълу гьечӀеб лъимер. Аллагьасдаги инарин абун буго ас. Хадубги бицунеб буго жинцаго, амма дир ракӀалъ, дир рекӀеда букӀаниха инин абураб жо. Гьанже жив гъодин аварагасги абун, лъималазда гъорлъеги вахъун, лъималазгун цадахъ вугеб мехалъ, цо синтӀасанго жиндир нахъасан гъванща кколеб бугила цо чияс. Нахъе вуссун балагьараб мехалъ, жинда вихьулев вугила гьимулаго авараг. ГӀалайгьиссалату вассалам. Ва гъос жинда абулеб бугила: «يا أنيس، اذهب حيث أمرتك». Ле, Унайс абураб жоялъул магӀна ккола, гьитӀинаб лъимердехун гьабулеб хитӀаб гьале, гьитӀинав Анас, дица малъараб бакӀалде айила абун. Гьеб мехалъ жинцаги абунила: «أنا أذهب يا رسول الله». Ина, Аллагьасул Расул, абунила жинца. Хадуб абулеб буго гьев Анас радияллагьу гӀангьу: «والله لقد خدمته سبع سنين أو تسع سنين», Аллагьасдаги жинца Аллагьасул Расуласе хъулухъ гьабуна анкьго яги ичӀго соналъ. «ما علمت قال لشيء صنعت لم فعلت كذا وكذا». Жинда ракӀалда гьечӀо киданигӀаги жинда Аллагьасул Расулас дица цо жоха бегьулареб жо гьабураб мехалъ, дуца щайин гьабураб абун бадибчӀвай гьабураб, гьеб жинда ракӀалда гьечӀо. Хадубги абулеб буго эс: «ولا لشيء تركت هلا فعلت كذا وكذا». Дица цо пуланаб гьабичӀеб жоги, щай цинги гьабичӀого тараб жогиха, щай гьабичӀеб абун, ва гьединго щай гьабураб абун, гьебги жинда ракӀалда гьечӀила аварагас жинда абураб, гӀалайгьиссалату вассалам. Ва гьес хадуб бицунеб буго, авараг вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинда лъалел гӀадамазул бищун тӀабигӀат берцинав чилан абун. Гъоле гъодинаб къагӀидаялъ цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, диналъул вацал, гъозул гьитӀинлъи къабул гьабуна. ГьитӀинлъи гъозул бачана. Нилъедаги гьебго рекъола. Цинги дицани абилаан, летний курсазде лъимал рачӀунел ругел какдаги цинги бихьулеб буго, нужего гӀадин диеги букӀун гъолъул квалквалги как балеб мехалъ. Ну, нилъеца, обычно нилъер дида бихьулеб щиб жо букӀунеб гьаб бакӀалда? Ле, вас, дуца щай гьабулеб, дове гьаниве ахӀдун гьагъадин лъимералде вагъдун гьабула. Нилъее къваригӀун буго тамахлъи. Дицани абилаан цо какде рачӀараб мехалъ, гьал летний курсазда ругел лъималазе цо-цо мехалъ цо-цо кампет-чакар босун лъималазе бикье, гъол нилъедаго ругьун гьаре. Гьеб мехалъ гъол цӀикӀкӀун малъарабги гьабула нилъеца. Гурого цо балараб мехалъ гьечӀищха нилъер цинги мажгитги, мадрасаги, вообще нилъер дин-исламги цо со стороны балагьараб мехалъ, жакъа гӀадамазда гьоркьоб яги хасго лъималазда гьоркьоб пикру букӀунеб буго гьаб ислам дин цо кьварараб жо гӀадинха. Дова-аниве кьуркьурзего биччалареб жо гӀадин. Гьеб лъималазда аскӀоги гьеб буго. Цинги чанги-чанги суал бачӀараб жоги буго рокъосан рос-лъадиялъул хӀакъалъулъгиха, цо исламалде вуссинегӀан, диналде вуссинегӀан, гьелъа хочӀиялда гъодин махсаро хочӀалда вукӀарав росу диналде вуссун хадуса гӀажаибго цо кьварарав чи лъугьун вугила абун. Гьеб бакӀалдаги буго нилъер гьебго гӀайиб. Сундулъго нилъее тамахлъи къваригӀун буго. Гъоб тамахлъиялда жаниб букӀуна, лъун буго Аллагьас къуват, согӀлъиялда жаниб лъечӀеб. Ай, тамахлъиялдалъун хӀалтӀизабураб метод цӀикӀкӀун къабул гьабула, лъимералъги гьабула, чӀужуялъги гьабула. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Инналлагьа югӀтӀи гӀала рифкъи ма ла югӀтӀи гӀалал гӀунфи, ва ма ла югӀтӀи гӀала ма сивагьу». ХӀакълъунго, Аллагьас кьола тамахлъиялъухъ, согӀлъиялъухъ кьолареб жо. Ай, гьалъул магӀна гьабунаниха, тарбия кьеялъулъ, малъа-хъвай гьабиялъулъ согӀлъиги тамахлъиги кӀиябго хӀалтӀизабунани, гьаб тамахлъиялъул метод цӀикӀкӀун эффективный, цӀикӀкӀун хӀасил кьолеб бугила. Ва гьединго тамахлъиялъухъ кьола цоги сундухъниги кьолареб жоги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Элъ, хириял диналъул вацал, гьаб цо гӀадамазда гьоркьоб билълъун бугеб, тӀибитӀун бугеб пикру исламалдехун, гӀурусалъ бичӀчӀулеб мацӀалда абунаха стереотип. Гьаб ислам цо кьварараб, цо согӀаб, гьеб жо къваригӀун буго тӀагӀизабизе. Гьединаб гьечӀо нилъер дин ислам. Нилъ гурого гъодинал, ислам дин бичӀчӀунгутӀиялъ. Гьелъинги Аллагьас тавфикъ кьеги лъаралда, бицаралда гӀамал гьабизе. Иншааллагь, гьадинал наслабаз нилъ хадур кӀудиял гӀолмалъ аз рохизарила. Рохизаризе хъванги батайги, цинги нилъер наслаби, нилъ хисулел чагӀи, нилъ жиндасан рохулеб, Аллагьас гӀеза гьареги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.